Pamiarsa, praktisi pariwisata mapangapti mangdane PPKM darurat kaselehin malih tur galahnyané nenten kalanturang. Sangkaning PPKM darurat puniki katureksain mawasana kaon ri sajeroning kahanan destinasi wisata tur sapatutnyané kagentosin antuk PPKM lunak. Pangaptin inucap kabaosang olih silih tunggil praktisi miwah pangurati pariwisata saking Legian, Wayan Puspa Negara. Dane mapangapti galah PPKM darurat nenten kalanturang malih, nanging mangdane kagentosin antuk kawijakan PPKM lunak, inggih punika angga usaha pariwisata miwah jangkepanipun sida mabuka kantos galah 11 wengi. Pamekas angga usaha sane nyiagayang ajengan miwah inuman, mangdane nyiagayang genah wantah 50% saking ketahipun. Ring pamargin inucap janten krama sane nglimbak ring destinasi wisata sida mawali nglimbak, yadiastun kantun ring kahanan ekonomi sane ngrered. Nyelehin pamargin PPKM darurat, daweg tanggal 3 Juline lintang dane maosang kahanan kasus terkonfirmasi positif nincap, miwah perekonomian krama sayan kaon. Manut dane, PPKM darurat janten nenten mabuat, utamannyane ring genah destinasi wisata tur maning nenten sida tatas nees kasus COVID-19. Ring wewidangan Seminyak, Legian miwah Kuta sampun sakadi kota mati. Destinasi wisata sapatutnyane karauhin pangunjung santukan ramia nenten mapupul mabinayan sareng ramia nanging nenten mapupul. Puspa Negara mapangapti pamekas majeng destinasi pariwisata mangda kamargiang PPKM lunak. Usaha pariwisata ring genah destinasi wisata sida kamungkah kantos 11 wengi. Restoran, rumah makan, kafe, angkringan, pub, bar nyantos warung makan, nasi jinggo antuk ayahan ngajeng ring genah irika 50% saking ketahnyane. Miwah para angga usaha kapatutang makarya fakta integritas indik tanggung jawab prokes kajangkepin konsekuensi hukumnyane. Fakta integritas kakaryanin saking rekomendasi Satgas Covid Desa Adat, majeng usaha kecil, mikro miwah Satgas Covid kabupaten antuk skala usaha menengah ke atas. Punika mawinan PPKM lunak sida ngicen selah nglimbakang ekonomi, majeng krama ring genah destinasi pariwisata sane sampun kaon langkungan awarsa. Den